Aku doho taringo tuju ni bogas anggo hatam tuau di bormina sasadai hola udo di ngolu. And I can't wait so we can break apart the Bulan Desember di Simpang 2 kota Siantar di Tambang Sabu, rapi tanah dua, rapa dua-dua, mulaksian gereja. Taringo tuju ni bogasta alana iko borhat namamu tu Jakarta Marsumpah ho ito di bagas ko arni tu hatta. Oh, bagas ko Tung nasogo tapong mutali ni padata. Sa taong lobi marsirang baran sa ituhodo hanganangan rohabu si saon naing niya pajupang tuho hinahonongan Soka nagaman romasi solho nidaina mapuan barita itu siapa perjalanan malalaro haki maila au tua katodo ainung ato lubulako mga edongan. Anggo hatam tuau di bormina sasadai hola udo di ngolu idorohon di jajimda hola hudu asi poriban boruni tulang siap pudari. Alaniro aku manang ala pogosu rabo hidope tardo poroha holan ala dipangkat diulaho mangalaku segani pikiraki di bahiko. Kaweran Sa taong lobi marsirang baran sa ituhodo anganangan rohabu si saon naing niya pajupang tuho hinahonongan sopa nagaman romasi solho hidainan mapuan barita itu siapa perjalanan malalaro haki maila
todo ay nunga tolu bulako mga edonga angko hatam tuam di bornina sasadai holara udong di ngolum inor hondi jatimdog ola huju asi poriban boru ditulan siap budari Iro aku malang ala pogosu rabo idope tardo pun rohan molang ala ni bangkat diulahong mangalaku segani pikir aki di bahiko holang ala ni bangkat diulahong mangalaku segani pikir aki di bahiko